Komme mer vun den Urgencen vun der, vun Doktere vun der Humanmedezin bei d'Urgencen vun de Veterinären. D'Veterinäre si 24 Stonnen 7 fir d'Gesondheet an d'Wuel vum Déier disponibel a leeschten och am Liewensmëttelberäich en essentielle Bäitrag zur ëffentlecher Gesondheet. D'Veterinäre si gesetzlech an och duerch hire Code de déontologie verpflicht, eng Garde ze maachen. D'Remuneratioun vun de Garden ass bis elo ëmmer duerch eng Konventioun tëscht dem Gesondheetsministère an dem Collège vétérinaire festgehal ginn, an dat ëmmer fir eng bestëmmten Zäit. D'Problematik war awer elo, dass Enn lescht Jores vergiess ginn ass, d'Konventioun ze erneieren. D'Veterinären hunn am gudde Glawen hir Garde weidergemaach, an dat ouni Remuneratioun a mat villen a laangen Diskussiounen tëscht dem Collège vétérinaire an dem Gesondheetsministère. Et sinn elo mol, souwäit ech informéiert gi sinn, d'Sue vum éischten Trimester iwwerwise ginn un all d'Veterinären. D'Aarbecht ass scho geleescht bis haut. D'Veterinären hunn hir Garde weidergemaach. Ech hoffen, dass d'Remuneratioun vum ganze Joer bis Enn dëses Joers och ausbezuelt gëtt an dass dat am Budget och sou virgesinn ass. D'adr a mir perséinlech geet et awer duer, datt d'Veterinären an d'veterinärmedezinesch Beruffer Stéifkand vun der Gesondheetspolitik sinn. Eng Konventioun, wou Remuneratioun fir Garde festgehal gëtt, dat ass fir eis definitiv net méi zäitgeméiss. Dovun ofgesinn gëtt d'Héicht vun der Remuneratioun der Aarbechtsleeschtung a kengem Mooss gerecht. Dat ass fir d'ADR keen Zoustand. Dowéinst deposéieren ech haut eng Gesetzespropositioun, an där éischtens mol iwwerhaapt dann d'Remuneratioun vun de Gardë vun de Veterinäre gesetzlech festgehal gëtt, wéi mer dat och an der Humanmedizin hunn, an zweetens och eng adequat Remuneratioun festgehal gëtt. Ech erënneren nämlech drun, dass d'Veterinären d'ganz Infrastruktur an alles selwer bereetstellen. Bei dëser Gesetzpropositioun hu mir eis orientéiert um gesetzlech festgehalenen Tarif vun den Astreintë vun den Dokteren. Mir wëlle jo bescheide bleiwen, mir vergläichen eis net mat de Garde vun den Dokteren, obwuel mer dat nämmlecht leeschten. Mir hoffen, dass dës Propositioun da séier a gutt duerch all Instanze kënnt an doduerch d'Problematik vun net verlängerte Konventioune geléist gëtt an och de Beruff erëm méi valoriséiert gëtt. Ech soen Iech Merci.